Мӕ абоны уазӕджы республикӕйы зонынц се ппӕт дӕр. Уӕвгӕ, канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр. Аивадуарзджытӕ йӕ йӕ хъӕлӕсӕй уайтагъддӕр базонынц ӕмӕ сӕ уд бауромӕн нал вӕййы. Цингӕнгӕйӕ ӕрбадынц телевизоры цур ӕмӕ радон хатт байхъусынц йӕ зарджытӕм. Зӕрдиаг лӕвар сын кӕнын ӕз дӕр. Абон мӕ уазӕг у Дауыраты Эдуард, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй йемӕ фембӕлд се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрбацыди. Эдуард? Алы боны гас нӕм цы. Мидӕмӕ вӕййыс? Ӕз дӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Мидӕмӕ, дӕ хорзӕхӕй. Куыд бахӕццӕ дӕ? Дзӕбӕх. Куыд дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн, уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕныс, Эдуард. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, репетицитӕ дӕ ӕмӕ дын уӕгъд рӕстӕг хӕрзгыццыли. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр нӕхимӕ ӕрбасайдтон. Ну, рӕстӕг мӕхи дӕр фӕндыд, фӕлӕ афтӕ рауад, Хуыцау бузӕгмӕ уыцы рӕстӕг ссардтам. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, куыд фӕзӕгъынц, иу куыстӕй мӕ ардыгӕй дӕр фӕстӕмӕ тӕхдзӕн иннӕ куыстмӕ. Уый дӕр хорз у. Уый дӕр хорз у, ӕгайтма, уымӕн ӕмӕ мӕн дӕр фӕндыд демӕ аныхас кӕнын. Стӕй мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр дӕ абон ӕндӕрхуызонӕй базондзысты. Хаттӕй-хатт ӕцӕгдӕр зын вӕййы ссарын рӕстӕг. Мӕ иуздӕгӕй уый хорз у. Рӕстӕг нӕ уарзын фӕллад уадзӕн бонтӕ ӕгӕр бирӕ куы вӕййынц мӕнӕ зымӕгон фестӕм бафӕлладтӕн. Афтӕ фӕзӕгъынц фӕллад уадзӕн бонтӕ, фӕлӕ уыцы фӕллад уадзӕн бонтӕ бафӕлладтӕн куы фесты, мӕ зӕгъын, ме мбӕлттимӕ куы сӕмбӕлдтӕн, уӕд афтӕ загътон, слава богу, со всеми прошедшими праздниками. Мӕ уый тыххӕй адӕймаг ӕцӕгдӕр ӕгӕр бирӕ сты ӕмӕ чи зоны, о, чи зоны, ӕмӕ кӕмӕдӕр уый хорз, фӕлӕ адӕймаг ноджы ма ӕз цы куыст кӕнын, нӕ, мӕнӕн мӕ куыст ой у. Мӕнӕн репетици ӕмӕ сценӕмӕ рацӕуын ой мӕ куыст. Ӕмӕ уый куы нӕ уа, уӕд рӕстӕгӕй цалдӕр боны никӕдӕм мӕ цӕуын зӕгъы хъӕуы, нӕ? Уӕд, уӕд бафӕллайын, уӕд тыхсын байдайын. Уый тыххӕй мӕ... Ӕмӕ кӕд миййаг куыстуарзон дӕ ӕмӕ уымӕн? Ну, ӕвӕццӕгӕн, ой у, 20 азы мидӕг театры фӕкуыстон. Мӕ алхатт дӕр ма афтӕ кӕсы, адӕймаг театрмӕ кӕм цӕуы, аивадмӕ кӕм цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ аивад сценӕмӕ рацӕуын хъӕуы. Аивад цы зоныс, цы, цы ног бацӕттӕ хъуамӕ адӕмӕн рахӕссай. Мӕ ма алы хатт дӕр афтӕ каст, ӕмӕ адӕймаг зӕронд театр, зӕронд, зӕронд театр хонын, музыкалон театр, чи ну, сӕ фылдӕр абон нал сты. Фӕлӕ ӕз сӕ куыд зонын, хаттӕй-хатт афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, кӕрӕдзимӕ, зӕгъгӕ, аивады куыстытӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ вӕййынц. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, уыдон хаттӕй-хатт ой тыххӕй кӕрӕдзимӕ куыд фӕзӕгъынц, ну, загъд, ой тыххӕй мӕ сӕ алкӕй дӕр фӕндыд сценӕмӕ рацӕуын. Фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр мӕм афтӕ ног фӕлтӕр куы фӕзынди, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ цыма ног фӕлтӕр хуыл кодтой тыххӕй, сценӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ сценӕмӕ ма рацӕуын тыххӕй. Ахӕм уыди мӕнмӕ гӕсгӕ уыди, ӕмӕ алы хатт дӕр дис каст. Кӕддӕр цыдӕр спектакль уыди, Юрий Николаевич Леков ма гас уыди. Ну, иу ныхас афтӕ рауад, ӕмӕ иу дзы загъта, ӕз нӕ цӕуын. Нӕ цӕуын сценӕмӕ ӕз уыдтӕн ӕртыккаг. Кӕстӕр уыдтӕн, ӕртыккаг уыдтӕн. Ӕмӕ мын Юрий Николаевич рухсагон дзӕнӕты бадӕнт, загъта Эдик, уыдонмӕ ма кӕс. Дӕу хъӕуы, сценӕмӕ цӕуын хъӕуы. Ды цы куыст кӕныс, дӕхи тыххӕй кӕныс. Искӕмӕ ма кӕс. Ды царды мидӕг ӕмӕ аивады мидӕг дӕхи фӕндаг кӕныс, дӕхи куыст кӕныс. Мӕ фыццаджы рой тыххӕй хъуыды кӕн. Уой тыххӕй ууыл дӕхи ма хардз кӕ. Сценӕмӕ рацыдтӕ, театрмӕ рацыдтӕ, аивадмӕ рацыдтӕ, хъуамӕ фыццаджыдӕр ды кӕныс аивады мидӕг, царды мидӕг дӕхи цард кӕныс. Чи цы кӕны, уый йӕхицӕн кӕны. Уый дӕр зӕронд ирон ӕмбисонд. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрыгон лӕппу нал дӕн ӕмӕ ӕмбарын ӕй ӕцӕгдӕр афтӕ. Стӕй кӕддӕр мӕ ахуыргӕнӕг Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, Тимченко Николай Николаевич кӕддӕр загъта, ӕртыккӕдӕнӕй мӕнӕ урсагау дын ӕй зӕгъдзӕнӕн, деточка, никогда никого ни в чем не обвиняйте. Никогда никого ни на кого не жалуйтесь. Если у вас что-то не получилось, прежде всего виноваты вы сами. Кӕд ӕмӕ кӕд мӕнӕй загъта. Мӕ уыцы одер, мӕ уыцы мӕнӕ Дӕ зӕрдӕйы цы хӕссыс, нӕ? Ӕз ӕй уымӕ гӕсгӕ ӕмбарын, уый тыххӕй мӕ цы кӕныс, ӕвӕццӕгӕн, кӕд дын исты нӕ рауад, уӕд фыццаджыдӕр дӕхи аххос у. Ӕмӕ иннӕрдыгӕй та афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ алы хатт дӕхи аххосджыныл куы Мӕхи нымайай. аххосджын нӕ кӕнын, ӕз уый тыххӕй нӕ зӕгъын. Уый тыххӕй мӕ ома дӕхи аххосджын кӕныс. Ныхас уый дӕр, уый дӕр раст нӕу. Ома куыд бамбарӕн ис? Ома ӕз афтӕ зӕгъын, дӕ рӕстӕг ӕмӕ дӕ тых ома Иннӕтыл ма хардз. О, уыцы рӕстӕг дӕ куыст, ома дӕ куыстгӕ. Цы куыст кӕнӕм, уый дӕр тынг бирӕ рӕстӕг исы, тынг бирӕ тых исы, тынг бирӕ мӕнӕ абон ныхасмӕ гӕсгӕ энергетикӕ хъӕуы. Уый тыххӕй куы нӕ уа, уӕд нӕ професси фыццаджыдӕр цӕй тыххӕй афтӕ зӕгъын, хардз кӕнынмӕ. Адӕймаг рацӕуы, адӕймаг сценӕмӕ куы рацӕуы, хардз кӕны. Йӕхи дӕтты. Йӕхи дӕтты. Уый тыххӕй мӕ залы чи бада, ну, ахӕм фӕзӕгъынц ног моды ныхӕстӕ нӕ вӕййы, зал чи бада, фӕнды нӕ фӕнды, цыфӕнды хорз цӕсты дӕм куы кӕса, нӕ залы цы зритель бады, ой у вампир. Ой, ӕвзӕрырдӕмӕй нӕ дзурын. Адӕймаг кӕсы сценӕмӕ, ӕмӕ сценӕ, сценӕ чи лӕууы, цы йын ратдзӕн? Сценӕ исгӕ кӕны, исы. Ӕмӕ ды хъуамӕ дӕтгӕ кӕнай. Ой у, куыд фӕзӕгъынц, распределение ролей. Фӕнды нӕ фӕнды, афтӕ хъуамӕ уа. Куыд рауайы, цалынмӕ ды сценӕйы архайыс, уӕдмӕ ды дӕхи дӕттыс аивадуарзджытӕн, уыдон дын дӕ тых исынц, фӕлӕ и фӕстӕ равдысты кӕронбӕттӕн ӕмдзӕгъд куы сыхъуысы, ой, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг дӕттынц. Уыдон дӕттынц, нӕ? Аивынц рольтӕ. Адӕймаг залы куы бада, зӕгъын, о, ӕз дӕттын. Адӕмы адӕймаг куы бада ӕмӕ ды цы куыст кӕныс, йӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа, уӕд уый дӕр фӕстӕмӕ дӕтгӕ кӕны. Йӕ уарзондзинад. Уый дӕр фӕстӕмӕ ӕмӕ ӕз ӕй ӕмбарын, ӕз цы кусын, мӕнӕ адӕмы чи хъӕуы. Мӕ фӕстӕмӕ дӕр цӕуы. Ома зӕгъын, фыццаг адӕймаг чи дӕ, адӕймаг дӕм кӕсы ӕмӕ чи дӕ, цы дӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ӕнӕмӕнг залӕй фӕстӕмӕ исты куы нӕ цӕуид, сценӕ дӕр, сценӕ дӕр мард уайд. Уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ сценӕмӕ дӕр ничи цӕуид. Цыдӕр дзы ис, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕ адӕймаг цӕй тыххӕй сценӕ, сценӕ, сценӕ. Фыццаджы зӕгъӕн ӕз театры тыххӕй. Мӕхӕдӕг ӕз азы театры фӕкуыстон. Ӕвӕццӕгӕн, чи зоны, эстрадӕйы тыххӕй дӕр ныхас цӕудзӕн, фӕлӕ ӕз фыццаджыдӕр театралон адӕймаг. Уал азы театры чи фӕкуыста ӕмӕ, зӕгъӕм, цыдӕр рӕстӕг, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ эстрадон кӕй хонынц, уырдӕм куы ацыдтӕн дӕ, ӕмӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, театр театрӕй цы райстон, уый дӕр эстрадӕмӕ ахастон. Уый тыххӕй мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕг дӕр йӕхӕдӕг ноджы ма нӕхи дзӕбӕх цыфӕнды нӕхи ирон зарӕгӕй зӕгъай, иу ныхасӕй хорз зарӕгӕй куы зӕгъай, зарӕджы мидӕг куы уа ӕцӕг мелоди ӕмӕ ныхӕстӕ, ныхӕстӕ сӕхӕдӕг кӕнынц драматургийӕ. Ӕмӕ ӕцӕг ныхас куы уа, уӕд зарӕг у йӕхӕдӕг дӕр гыццыл спектакль. Ӕртӕ минуты дын ахъазын хъӕуы цард. Адӕймаг, куыд фӕзӕгъынц, скӕнын, образ скӕнын. Уый дзы ис, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, театры куы нӕ куыстаин, уый дзы нӕ уаид. Эдуард, ныр цалдӕр хатты театры кой скодтай, ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд иу, дӕс, чи зоны, гыццыл фылдӕр рӕстӕг рацыди, дӕхӕдӕг дӕр ӕй ской кодтай, райдыдтай, де ргом фылдӕр аздӕхтай эстрадон зарджытӕм. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм рӕстӕг уыди, ӕмӕ паддзахады уаг ивта, адӕмы куыддӕр цӕрын хъуыди. Ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дын маст дӕр уыди уый тыххӕй, ома... Нӕ уыди афтӕ, нӕ уыди, маст мӕм ницы цыди, уый тыххӕй мӕ баурӕдта. Ӕз мӕ рӕстӕг-иу афтӕ кодтон, планировать кодтон, мӕ зыдтон ӕй кӕм цы, мӕ иу ныхасы мӕнӕн фыццаджы афтӕ дзырдтон, ӕз хъуамӕ мӕнӕн баныхас кодтон, ӕз хъуамӕ скӕнон. Ӕмӕ кӕм куыстон, куыд фӕзӕгъынц, планировать кодтон. Кусыс, уӕд хъуамӕ цы адӕмимӕ кусай, кусыс, уыдон хъуамӕ ма фӕкъуылымпы кӕнай. Кӕд дӕхимӕ уыцы хӕс райстай, уӕд хъуамӕ уыцы хӕст кӕнай. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Ныффыстон стыр статья «Трехгрошовая опера». Ол, ӕвӕццӕгӕн, уже иу ӕссӕдз азы цӕуы. Ӕмӕ мӕскуыйаг журналисткӕ ардӕм иу арӕх ӕрбацыд, ну, куыд корреспондент, йӕхи хъуыддӕгтӕ фӕдыл. Ӕмӕ уыцы статьямӕ куы бакаст, уӕд загъта, куы дам ӕй нӕ зонин, чи йӕ ныффыста, уӕд загъта, ӕвӕццӕгӕн, мӕскуыйаг журналист ныффыста. Стӕй ма зоныс ӕй, ома нӕ загътай, театры цыдӕриддӕр зирӕттӕ уыдысты, уыдон дӕр райдыдтой нымыхуыр кодтой кӕддӕр. Хъуысын, нӕ? О, уый дӕр бирӕ цӕуы. 13 азы размӕ рацыд статья, куыд фӕзӕгъынц уыцы категория «Не великое, не смешное». Мой фӕстӕ цыдӕр цалдӕр ма мӕ хуры рацыд ӕмӕ рӕстӕг ӕмӕ уыцы рӕстӕджы директорӕй чи куыста, Сергей Крахин, рухсаг уӕд мӕгуыр, уый афтӕ дзырдта, кӕй тыххӕй йӕ ныффыстай ӕмӕ кӕй ныхмӕ ныффыстай, нӕ йӕ уырныдта, зӕгъгӕ, ды йӕ ныффыстай. Загъта, ӕвӕццӕгӕн, ӕхца бафыстой ӕмӕ чидӕр Петербурджы, науӕд Мӕскуыйы, зӕгъгӕ, ныффыстой. Мӕ зӕгъ, уый дӕр, зӕгъ, мӕнӕн аргъ у. Уымӕ гӕсгӕ дӕр, зӕгъ, мӕнӕн, куыд фӕзӕгъынц, уӕлдай хорз ныхас у ныхасӕй. Ӕргом дзырдтӕ ды дӕр, нӕ? Ныр та мӕнӕ эстрадӕйы тыххӕй кӕм загътай, Мӕскуы, Мӕскуыйы фестӕм, ГИТИС, факультет музыкального театра. Ӕрыгон зарӕггӕнӕг, ноджы ма Мӕскуыйы классикон вокал куы фӕуа, нӕ, уӕд фыццаджы ардӕм куы ӕрбацыдыстӕм, цы зарыдыстӕм? Романстӕ. Аритӕ. Музыкалон театр, репертуар. Музыкалон театр цы ӕмӕ Елхъан, Кулаты Елхъан, рухсаг уыд, диссаджы адӕймаг уыди, диссаджы адӕймаг. Рӕстӕг уыцы афтӕ ног фӕлтӕрӕн афтӕ зӕгъын, ӕз дӕн амондджын адӕймаг. Ӕз мӕ райдыдтон мӕ фыццаг къахдзӕфты аивады мидӕг мӕн ахӕм адӕмимӕ. Уыдонмӕ ӕрмӕст уыдоны цур кӕм, кӕм лӕууай, нӕ уыдон цы куыстой, уыдонмӕ ӕрмӕст кӕсгӕйӕ адӕймаг ахуыр кодта. Ӕмӕ Елхъан кӕддӕр загъта, лӕппу, ӕнӕмӕнг уый хорз у, мӕнӕ классикон зарджытӕ кӕныс, фӕлӕ дӕхи адӕмы зарджытӕ куы нӕ кӕнай, уӕд кӕй хъӕудзӕнӕ. Ӕмӕ хъыгагӕн, ну, хъыгагӕн нӕу, уый раст цӕмӕй у. Ерӕй мах зонӕм национ республикӕты мидӕг классикон аивад афтӕ кадджын нӕу. Адӕмӕн афтӕ адӕм уыйбӕрц парахат нӕу. Махмӕ музыкалон театр уый тыххӕй фӕзынди ӕмӕ афтӕ рауад мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ Ирыстоны мидӕг фӕзынди композитортӕ, зындгонд ӕцӕгдӕр мӕнӕ диссаджы зарӕггӕнджытӕ. Ӕмӕ нӕм уыди Белар. Махӕн нӕ паддзахад ахӕм у, ӕмӕ тынг бирӕ аразгӕ у, чи лӕууы, уымӕй. Ӕмӕ нӕ амонд зондджын сӕргълӕуг куы вӕййы, нӕ амонд ӕндӕр куы вӕййы. Ӕмӕ Белар чи у, ӕвӕццӕгӕн, цӕй тыххӕй дзурӕм абон тынг бирӕ, уый тыххӕй ӕмӕ Белар руаджы фӕзынди музыкалон театр. Белар сӕ мӕн афтӕ ӕмбырд сӕ кодта. Бӕцӕзаты Юра куыста Саратовы. Елхъан Киевы куыста. Елхъан фӕци Львовский консерваторимӕ. Львовский консерватори куыддӕр фӕци, афтӕ Киевский театр оперетор ӕрбахуыдтой ӕмӕ вокзалы куыддӕр рахызт поездӕй, афтӕ йын трехкомнатный квартирӕйы дӕгъӕлтӕ радтой. Ома аивадмӕ ахӕм цӕст уыди. Аивад уыди, ӕвӕццӕгӕн, паддзахадӕн йӕ бындур. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, аивад уый тыххӕй мах дзурӕм, советон аивад уыди тынг бӕрзонд, бӕрзонд вӕрд. Мӕ махмӕ дӕр фӕзынди нӕхи музыкалон театр. Фӕлӕ уӕддӕр уыцы рӕстӕг уыди ӕндӕр, гыццыл ӕндӕр нӕ город уыди, куыд фӕзӕгъынц, индустриальная столица Кавказа. Стӕй нӕм интеллигенци дӕр бирӕ уыди. Интеллигенци тынг бирӕ уыди. Фӕлӕ гыццылгай фыццаджы мӕнӕ 90-ты цард куы аивта ӕмӕ заводтӕ ӕхгӕнын байдыдтой, ардыгӕй адӕм цӕуын лидзын байдыдтой. Город гыццылгай-гыццылгай фыццаджыдӕр лидзӕг адӕмӕй ӕмӕ нӕхи хъӕутӕй адӕм. Фӕлӕ нӕхи афтӕ нӕ зӕгъын, ой у, куыд фӕзӕгъынц, ома ӕвзӕр ӕви хорз у. Цард афтӕ у. Цард афтӕ у. Мӕ горӕтмӕ ӕрбацыдысты хуымӕтӕг адӕм. Мӕ хуымӕтӕг адӕмы зӕрдӕ ноджы ма зын рӕстӕг куы вӕййы, хуымӕтӕг адӕймаджы фӕнды, цӕмӕй йӕ уд ӕнцон агуры. Ӕхсызгон. Ома ӕз кӕд цӕуын, цӕмӕй мӕнӕ афтӕ мӕхи ауадзон, мӕ мын ха, мӕ зӕрдӕмӕ хъӕлдзӕг кӕнут. Раззӕгы мӕнӕ афтӕ арӕх вӕййы, хъӕуты концерт куы вӕййы, концерт уа, спектакль вӕййы, мӕ сценӕмӕ рацӕуы, зӕгъӕм, зӕронд лӕг мӕ арфӕ куы фӕкӕнынц, афтӕ уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд ахъӕлдзӕг нӕ кодтат. Мӕ раззаг ӕмӕ уыцы ныхас ӕппындӕр нӕ уарзын, ома афтӕ уайы мах адӕймаг сценӕмӕ рацӕуы хъӕлдзӕг кӕнӕм. Ой дӕр дзы ис. Фӕлӕ театр мӕнӕ Аивадон куысты уыйбӕрц нӕ кӕнӕм, фӕлӕ хъӕлдзӕгдзинад. Йӕ зӕгъӕм, театр кӕддӕр нӕ театр уыди ӕцӕгдӕр мӕнӕ шекспировский театр кӕй хуыдтой. Ӕмӕ-иу хуымӕтӕг адӕм цыдысты ӕмӕ Шекспирмӕ кастысты ӕмӕ мбаргӕ кодтой ӕмӕ аргъ ын кодтой. Мӕ ӕвӕццӕгӕн ничи загътаид, уӕ цӕрӕнбон бирӕ ахъӕлдзӕг нӕ кодтат. Отелле, мӕнӕ Тимон Афинский. Куы уыди нӕ, ӕмӕ уӕддӕр абон адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, ну, рӕстӕг ахӕм у. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ агуры ӕнцондӕр легкий жанр, кӕй фӕзӕгъынц, афтӕ. Фӕлӕ ома эстрадон тыххӕй жанр. Мӕ кӕддӕр уыцы ныхӕстӕ дӕр мӕ зӕрдӕй балӕудысты, стӕй ма уыди театрмӕ куыстон. Мӕ уӕд уже куыстон филармонийы, мӕ Гӕздӕнты Булатимӕ дӕр куыстон. Ӕмӕ Хуыдыгаты Маринӕ мӕн загъта, тынг куыд фӕзӕгъынц, лымӕн стӕм, коллегӕтӕ стӕм, ӕмбӕлттӕ стӕм. Ӕмӕ загъта, Эдик, театр хорз у. Мӕ фарста мын айстай. Театр хорз у. Фӕлӕ мӕнӕ чи дӕ зоны театр, мӕнӕ чи театрмӕ бирӕ адӕм нӕ цӕуынц, ӕмӕ хи ирон зарджытӕ кӕнын хъӕуы, эстрадӕмӕ цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ вот фыццаг зарӕг мах Маринӕимӕ скодтам. Сау рӕсугъд, Чызгаймӕ. Ӕмӕ диссаг цы у, куыд фӕзӕгъынц, куыддӕр радиойы ауагътой, ноджы ма клип скодтам, клип ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, иннӕ бон куыд зынгонд адӕймагӕй райхъал дӕн, куыд фӕзӕгъынц. Ӕмӕ гыццылгай-гыццылгай фыццаг зарӕн мӕ ирон репертуар. Ӕмӕ кӕм мын ӕнӕмӕнг тынг бирӕ зарджытӕ скодтам Маринӕимӕ. Уый тыххӕй мӕ Маринӕ ноджы ма Столоны чызг, Ирӕйы чызг, йӕ Хъазбег, йӕ фыд, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, ирон аивады мидӕг, ирон культурӕйы мидӕг уыдон ахӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр бынат ахсынц. Мӕ Маринӕ цы зыдта, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бирӕ зарджытӕ кӕй ӕз чи зоны, зонгӕ дӕр, ну, кӕм, кӕм зыдтон, кӕм нӕ зыдтон, фӕлӕ, куыд фӕзӕгъынц, Маринӕ мын цы амыдта. Иннӕ ӕнӕмӕнг ома эстрадон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Маринӕ мӕ цы амыдта, мӕ бирӕ зарджытӕ уымӕ гӕсгӕ скодтам. Прощали, зӕгъай, уарзон мӕ тынг бирӕ зарджытӕ иумӕ скодтам. Кӕлӕнгӕнӕг, ну, бирӕ, бирӕ зарджытӕ скодтам. Ӕмӕ мӕ уӕд диссаг цы фӕкаст, ӕмӕ ныр дӕр куы абарӕм, уӕд Суанты Кимы зарӕг уыди. Ӕмӕ ныртӕккӕ Суанты Кимы зарӕг ӕндӕр исчи куы акӕны, уӕд адӕм райдайынц аргъ кӕнын, нӕ, ай хуыздӕр у, нӕ, Кимӕй хуыздӕр зарыд. Фӕлӕ ды куы акодтай уыцы зарӕг, уӕд се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Ничи сӕ барста кӕрӕдзиуыл, ома Ким куыд азарыди, кӕнӕ ды. Куыд дӕм кӕсы, цӕмӕн афтӕ рауад? Жан, Хуымӕллӕджы скъолайы куы ахуыр кодтон, Хуымӕллӕджы куы цардтӕн, ӕнӕмӕнг радиомӕ хъуыстон, телеуынадмӕ афтӕ гыццыл фӕстӕдӕр уый тыххӕй телевизор кӕд фӕзынди, мӕныл 13 аз цыди, нӕ хӕдзары телевизор фӕзынди. Ӕнӕуый та радио, радиомӕ хъуыстон. Ӕмӕ мӕнмӕ ахӕм киимдӕр мӕ Муслим Магомаев ӕмӕ иннӕтӕ ахӕм уӕллоз бадтысты мӕ мӕхимӕ ноджы ма хъӕуккаг хуымӕтӕг лӕппу мӕхимӕ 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 ӕппындӕр цӕй хъуыстон ӕмӕ зӕгъгӕ искуы афтӕ зардзӕн фӕлӕ мӕнӕн Ким Суанты Ким Гогостаты Исахъ ӕмӕ ӕмӕ Муслим Магомаев ӕз Муслим Муслиммӕ куы хъуыстон мӕ ӕвӕццӕгӕн уӕддӕр ӕмбаргӕ кодтон. Иннӕтӕ дӕр ӕнӕмӕнг тынг бирӕ, фӕлӕ цыдӕр дзы уыди ахӕм ӕмӕ иннӕтӕй мӕхицӕн хицӕн кодтон, ӕмӕ зыдтон, мӕнӕ иннӕтӕй хуыздӕр у. Ӕмӕ рӕстӕг гыццылгай уже куыд фӕзӕгъынц, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн зарӕг кӕнӕг уыдзӕнӕн. Скъола куы фӕци, уӕд истфакмӕ бацыдтӕн, сырх дипломимӕ фӕдӕн, фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ афтӕ рауад, ӕмӕ цард аивта, ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, цыдӕр мӕ кодта, ӕз афтӕ зӕгъын. Уый тыххӕй мӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, уый тыххӕй мӕ чидӕр мӕм бацыд, цыппӕрӕм курс куы ахуыр кодта Агундӕй хоры ӕмӕ иу ныхас Агундӕмӕ бакодта, уырдыгӕй офтал чидӕр мӕ къухыл ныххӕцыд, мӕ бакодта училищемӕ фыццаг фӕндзӕм курсы фыстон диплом, ӕмӕ училище вокальное отделение ахуыр кодтон фыццӕгӕм курсы. Уалмӕ дын Мӕскуымӕ нӕхи музыкалон театрӕн чи куы нӕ уайд, уӕд заргӕ дӕр нӕ кодтаин. Ӕндӕр фӕндагыл ацыдаин. Фӕлӕ чидӕр ахӕм уынаффӕ рахаста, ӕмӕ зӕгъгӕ, музыкалон театрӕн ног фӕлтӕр цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ног зарӕггӕнджытӕ баныхас кодтой ГИТИС-имӕ ӕмӕ ГИТИС ӕмӕ национ студийы цӕттӕ кодтой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уырдӕм бахаудта ӕмӕ фӕзӕгъынц, иу ныхас афтӕ рауад. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, Ома зӕгъӕн ис Агуындӕй рог къухӕй, нӕ? О, студ Весна уыди ӕмӕ ирон театр уыди йӕ финал ӕмӕ уым зарыдтӕн ӕмӕ Агундӕйы чызг ӕрбацыд, Тома йӕ ном, зоны ӕмӕ загъта, Агундӕйы фӕнды, цӕмӕй мӕ ӕрбацӕуат. Бацыд ӕмӕ Агундӕмӕ, уӕд Агундӕйы хорыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу-дыууӕ азы бынтон ӕрыгон хор уыди. Коллектив уыди ӕмӕ, ну, ӕз куыд фӕзӕгъынц, Ӕз хоровик нӕ дӕн. Ис социалист, ну, мӕ хъӕлӕс хорыл не сбадти. Мӕ загътой ахуыр кӕнын бацу. Истӕм хъӕлӕс ӕмӕ иу ныхасы афтӕ рауад. Кимы зарджытӕ Кимы зарджытӕ ома цӕй тыххӕй зӕгъын. Нӕй барӕн. Нӕй афтӕ дзурын нӕй абон арӕхсӕн нӕ хъӕуы ӕз мӕнӕ амӕй хъуамӕ хуыздӕр азарон. Ӕз дӕхи фыццаджы адӕймаг дӕхимӕ цы ис, нӕ уый хъуамӕ. Ууыл хъуамӕ кусай. Фыццаг диск куы рауагътон, уӕд ӕй нывондгонд уыди посвящение. Киму Суанову и Исаку Гогичеву. Ӕмӕ уыцы дискы уыдысты Исахъ кӕй зарыд ӕмӕ Ким кӕй зарыд, уыцы зарджытӕ. Ӕмӕ-иу искӕдӕм, зӕгъӕм, сценӕмӕ куы рацӕуын, уӕд алы хатт дӕр загътон, ацы зарӕг кодта Елхъан Кулаев, ацы зарӕг кодта Суанты Ким. Ӕмӕ кӕддӕр дӕр уыди, чидӕр мын загъта, Кимы зарджытӕ цӕмӕ кӕныс? Ӕмӕ уый размӕ уыцы, куыд фӕзӕгъынц, размӕ кӕмдӕр зарыдтӕн ӕмӕ мӕм цалдӕр ацӕргӕ ирон сылгоймаджы бацыдысты. Ӕмӕ мын загътой, лӕппу, дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Кимы зарджытӕ кӕныс ӕмӕ йӕ ном рох кӕнын нӕ уадзыс. Ӕмӕ о-иу, ӕмӕ Гӕздӕнты Булат-иу алы хатт дӕр бирӕ дзырдта ӕмӕ загъта, ома зарӕггӕнджытӕ афтӕ нӕ мӕхи зарӕг ӕз ӕй акодтам ӕмӕ фӕстӕмӕ чи азарыд хъуамӕ мӕныл цӕмӕн зарӕг дӕуыл хъуамӕ цӕмӕн зарӕг амӕла ӕз ӕй ныффыстон ӕрмӕст зӕгъӕм о ӕз ӕй ныффыстон ӕмӕ заргӕ кодта Федор Суанты Федор Балаты Володя зард Ким зард иннӕтӕ Цӕллагты Эмилия Медойты Света ис ахӕм зарджытӕ ӕмӕ зӕгъдзӕн Светӕ хуыздӕрӕй ничи акодта. Ис ахӕм зарӕг ӕмӕ абон дӕр зӕгъӕн долӕй хуыздӕрӕй, Белауты долӕй хуыздӕрӕй ничи акодта. Фӕлӕ кӕд Муслима Магомаевӕй хуыздӕрӕй ничи акодта, нырмӕ дӕр ничи акодта. Фӕлӕ зарӕг хъуамӕ мӕлгӕ ма кӕна. Хъуамӕ дарддӕр цӕра. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕ о, мӕ ахуыргӕнӕг мын афтӕ дзырдта, Тимченко, чи мӕ ахуыр кодта. Деточка, когда вы выходите на сцену, да, Паваротти великий, да, Карузо великий. Но если вы будете думать, что вы, они великие, то нельзя выходить на сцену. Сцена когда рацыдтӕ, цӕуыс дӕхи номӕй. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ зарджытӕ ивын хъӕуы. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон ӕрдӕбон дӕр йе рзӕгъӕм сау рӕсугъд нӕ чызгаймӕ Кимӕй куыд зарыди, ды дӕр ӕй афтӕ азарыдтӕ. О, дӕхи хъӕлӕсӕй, о, цавӕрдӕр интонацитӕ йӕм ӕмӕ цавӕрдӕр гыццыл аивдзинӕдтӕ йӕм бахастай, фӕлӕ ӕмткӕй зарӕг нӕ аивта. Чидӕртӕ та аивынц, аранжировкӕ кӕй хонынц ӕмӕ ма ӕндӕр цыдӕртӕ уый. Дӕумӕ гӕсгӕ зарӕг хъӕуы ивын ӕви куыд ныффидар и, адӕм ӕй куыд бауарзтой, цӕмӕй дарддӕр афтӕ цӕра? Ис ахӕм ансамбль «Фидӕн». О. Тынг бирӕ сӕ уарзын ӕмӕ уыдон дӕр кӕмдӕр адӕймаг хаттӕй-хатт йӕхимӕ гӕсгӕ агуры. Уыдон сты сыгъдӕг эстрадон вокалисттӕ сты. Фидӕн сӕхи фӕндагӕй ацыдысты ӕмӕ бирӕ уыцы зарӕг дӕр сӕм ис. Уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фӕндаг ӕз нымайын раст. Уыдонӕй афтӕ кӕнынц ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, адджынӕй кӕнынц. Ныры дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ. Адӕймаг ӕз дӕр ӕм хъусы ӕмӕ зӕгъын, о, исын, разы дӕн. Сымахӕй куыд хъуыды кӕнут, ӕз оймӕ разы дӕн. Фӕлӕ афтӕмӕй мӕ бахатыр кӕ, лишь бы спеть. Фидӕн уыцы зарӕг сӕхи, куыд фӕзӕгъынц, сӕхирдыгонау, сӕхи куыд фӕзӕгъынц, аивад ӕмбаргӕ кӕнынц. Уыдон сӕхи, сӕхи удылӕй тӕлмац кӕнынц. Ӕмӕ уыдонӕй аив ӕмӕ рӕсугъд кӕнынц. Фӕлӕ мӕ минус чи исы, нӕ, ӕз ӕй мӕхицӕн кодтон уыцы минус. Ӕз ӕй мӕхи уӕлӕдарӕс куыд у, нӕ? Минусовкӕ дӕр уӕлӕдарӕс афтӕ мӕхимӕ Мӕхиуыл Мӕ адӕймаг хаттӕй-хатт уыцы минус куы райсы, уӕд ӕз афтӕ уӕл схӕцын ма хъӕуы. Фӕлӕ ды кӕд афтӕ зӕгъыс, ӕз дӕн зарӕггӕнӕг, мой у мӕ цард, ой у мӕ карьерӕ, уӕд ног зарӕг кӕм райстай, уыцы ног зарӕгӕн хъӕуы ног дзаума бахуыйын, ног аранжировкӕ скӕнын. Ды райстай мӕ минусовкӕ. А райсай, гуляют, кӕйдӕр загътау. Фӕлӕ ой, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ мӕ фӕллой, ой, кӕмдӕр мӕ Фӕлӕ аивдӕр мӕ уд ӕмӕ Маринӕйы уд фӕллой тыххӕй нӕ дзурын. Нӕхи гӕсгӕ махӕй кодтам, уый дзы ис. Ма ӕмбӕхсгӕ сӕ нӕ кӕны, уый тыххӕй мӕ флешкӕ радтон, флешкӕйы мидӕг нӕ десятки этих минусов. Ма сӕ искӕдӕм куы рбацӕуын, да искуы, а, ис там дӕ минустӕ, нӕ хъӕуы, дӕ флешкӕ нӕ хъӕуы, мӕ ам ноутбук сты иуылдӕр. Хъыг дын нӕ вӕййы? Да. Барӕттӕ ног ӕцӕг курдиатджын зарӕггӕнӕг фӕзына, уый амонд. Ярнам Гӕзӕнты Булатимӕ иу дыууӕ мӕй размӕ кодтам концерт, сӕрды дӕр уыди концерт, ӕмӕ дыууӕ ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ Чибирты Шота ӕмӕ Дзамболат, Дулаты Дзамболат. Бахатыр кӕ, уый цавӕр хистӕр у, кӕстӕрыл чи нӕ цин кӕны. Ярнам ис Бекойты Вано. Диссаджы хъӕлӕсы. Адӕймаг хъуамӕ адӕймаг цӕуылнӕ хъуамӕ цин кӕнӕм? Бахатыр кӕн, дӕ мидӕгӕй исты сау куы дарай, уӕд уыцы сау дӕхӕдӕг куы рацӕуай сценӕмӕ, дӕхӕдӕг куы архайай, уӕд уыцы сау ӕддӕмӕ бырдзӕн. Дӕхимӕ раздӕхдзӕн. Во. Ирыдӕбон цӕстуарзондзинады кой скодтай, ирондзинады кой скодтай, уый размӕ та загътай, ӕмӕ йӕ уӕвгӕ се ппӕт дӕр зонынц, хуымӕллӕггаг лӕппу кӕй дӕ. Ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ, ирондзинадмӕ уарзондзинад, ёсы цӕстуарзондзинад, ӕвӕццӕгӕн, дӕ сабибонтӕй уыдтай ӕмӕ йӕ рахастай. Фылдӕр куы ахъуыды кӕныс ирондзинадыл, уӕд фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр дӕ зӕрдыл чи рбалӕууы? Хуымӕллӕг уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕрмӕст Хуымӕллӕг, фӕлӕ зӕгъӕн, Хуымӕллӕгӕй тыххӕй ӕцӕг ирон хъӕу. Ӕмӕ уыйбӕрц афтӕ разамӕ Хуымӕллӕгӕй тынг бирӕ зындгонд адӕм рацыдысты ӕмӕ ӕрмӕст Галазты Ӕхсарбегӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ тынг диссаг, тынг бирӕ адӕм ӕрӕмбырд сты. Иу мин фарӕстӕ ӕвдай фӕндзӕм азы Хуымӕллӕггаг скъолайы кодтой йӕ 100 азы юбилей. Ӕмӕ ма алы здыгӕй уыйбӕрц адӕм ӕрӕмбырд ис, уыйбӕрц профессортӕ, доктортӕ, куыд фӕзӕгъынц, афицерӕй зӕгъай, эдӕй зӕгъай, ӕмӕ адӕймаг кӕсы, Хуыцау хатыр, адон иуылдӕр хуымӕлӕг рацыдысты, адон иуылдӕр нӕхи сты. Стӕй ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр нӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕз афтӕ фӕзӕгъын, цас мӕхи хъуыды кӕнын. Кӕстӕры цур хистӕр ӕвзӕр дзыхӕй никуы сдзырдтаид. Кӕстӕр, кӕстӕр бахатыр кӕн, мӕ хъуыды дӕр никуы уыдаид, ӕмӕ кӕстӕры цур ӕз сӕ зонгӕ махтӕ раззаг бирӕтӕ зонгӕ дӕр сӕ нӕ кодтам, уый тыххӕй мӕ хӕдзары мидӕг йӕ мад, йӕ фыд, йӕ кӕрты мидӕг, уынджы мидӕг ӕвзӕр дзыхӕй ничи дзырдтаид. Хӕдзарӕй зӕгъгӕ раст, раст фыццагдӕр дзырдтой, дӕхи хъуамӕ куыд дарай. Зӕгъӕм, сыхаг раст куы нӕ уыдаис, нӕ, мӕ дӕ хӕдзармӕ куы рбацыдаиккой ӕмӕ куы загъта, куы бауайдзӕф кӕной. О, дӕ лӕппу йӕхи ӕвзӕр дардта. Вот фыццаджы фыд, мад къӕрц лӕппуйӕн, чызгӕн, чи загъта, на, абон ничи зӕгъдзӕн, а, фӕлтау зӕрдӕхудты бацӕуын. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц уынг, уынг нӕ, сых. Сых амонд амыдта. Сых дӕ ахуыр кодта, дӕхи куыд дарай, афтӕ. Ноджы ма ӕцӕгдӕр циндзинад уа, зындзинад уа, уыдон иуылдӕр дӕ цӕстыл уадысты. Уынджы лӕууын ӕмӕ мӕм хистӕр афтӕ куы загътаид, лӕппу ардӕм ма рауай, ортӕм ма азгъор, уымӕн исты зӕгъой ӕрбахӕсс. Цингӕгӕ згъоргӕ кодтам. Мӕхицӕй нӕ зӕгъын. Мах фӕлтӕр, нӕ? О, мах фӕлтӕр. Цингӕгӕ згъоргӕ кодтам. Уый дӕр ахуыр кодта. Уыцы фӕлтӕр хӕст чи федта, чи зыдта, уыцы адӕм мӕнӕ хӕсты зын рӕстӕджы чи бафӕрӕзта, сылгоймагӕй зӕгъай, нӕлгоймагӕй зӕгъай, уыдонмӕ кӕсгӕ, фӕнды нӕ фӕнды адӕймаг ӕнӕныхӕстӕй, ӕнӕныхӕстӕй куы фӕзӕгъынц, дӕхимӕ цы истай, уыцы зонындзинад, уыцы ӕмбарындзинад, уыцы ӕгъдау. Ӕмӕ уыдон ныр дӕр баззадысты ӕмӕ зоной, уый кӕнӕн нӕй, уый афтӕ дзурӕн нӕй, бирӕ цыдӕртӕ. Мӕ уый тыххӕй замонджын адӕймаг уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ нӕ тӕккӕ цур уыди клуб. Ӕмӕ никуы ферох кӕндзынӕн иу мин фарасты ӕвдай ӕртыккӕгӕм азы уыди премьерӕ «А зори здесь тихие». Ӕмӕ-иу уый уыди уыцы киномӕ куы кастӕн, нӕ бауырныдта Хӕст цу махӕй махмӕ хӕстӕг уыди. Мӕ уыцы, зӕгъӕм, мӕнӕ зӕронд кинонывты хӕсты тыххӕй, царды рӕстдзинадмӕ, хӕсты рӕстдзинадмӕ бирӕ хӕстӕгдӕр. Уый тыххӕй мӕ Уыцы актертӕ хӕсты уыдысты, сӕхӕдӕг уыдысты хӕсты ӕмӕ цы хъазгӕ дӕр кодтой, цӕргӕ кодтой. Цы уыдтой, цы бавзӕрстой. Мӕн абон цы кинотӕ исынц, мах адон ницы сты. Уыдонмӕ гӕсгӕ хаттӕй-хатт сӕ фӕкӕс, куыд фӕзӕгъынц, уыдон сты блокбастертӕ. Цы уыди хӕст, цы уыди, уыдон не вдисынц. Уыдон та вдисгӕ кодтой. Ноджы ма дӕ цуры уыцы адӕм уыдон цӕргӕ кодтой. Ӕмӕ иугӕр дӕ сыхӕгтӕ уыдысты, уӕд-иу хӕсты хабӕрттӕ кодтой ӕви нӕ уарзтой? Уыцы рӕстӕг сын зын уыди? Нӕ дзырдтой, диссаг цы адӕймаг зындзинад, ӕцӕгдӕр зындзинад куы федта, куы бавзӕрста, барӕй нӕ дзуры, фӕлӕ уыныс, фӕлӕ ӕмбарыс. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕхи куыд дары, йӕ митӕм гӕсгӕ адӕймаг ӕмбары цы у. Уӕлдай ныхас кӕнын нӕ хъуыди, ӕмбаргӕ кодтай. Йӕ рабон зӕгъӕм, ӕгъдау куы фӕдзурӕм, нӕ ӕз Бӕцӕзаты Юрӕйы куы фенын, Герман ӕлдар уже уӕддӕр мӕн афтӕ кӕсын. Юра Бацазов, мӕнӕ мӕ хистӕр. Мах, мах, мах уымӕ афтӕ кастыстӕм. Мой уыди раст. Ома уыцы рӕстӕджы алкӕмӕн дӕр уыди йӕхи кады ӕгъдау, нӕ? Кӕстӕр, хистӕр. Мой уыди раст. Мой уыди раст. Ӕмӕ ныр цӕуылнӕ уал у афтӕ? Ныр дӕр ис кӕстӕртӕ, хистӕртӕ. Ис, ис. Ӕз ууыл дис кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, царды мидӕг ис цыдӕр, ӕз афтӕ зӕгъын, царды мидӕг цыдӕр дзы ис нормӕ кӕй хонӕм. Ӕмӕ дзы тынг бирӕ, тынг бирӕ хорз фӕлтӕр дзы ис, ӕнӕмӕнг ис. Стӕй адӕймаг, куыд фӕзӕгъынц, чъизийӕ нӕ райгуыры. Цард, цард, ома цард йӕхӕдӕг йӕхи фидар кӕны уымӕй нормӕйӕ. Царды адӕймаг, адӕймаг куы райгуыры, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый агуры фыццаджы сыгъдӕгдзинад. Ныййарӕг мад, фыд куы уа, йӕ хъӕбул уарзгӕ куы кӕна ӕмӕ уарзондзинад йӕхӕдӕг кӕны адӕймагӕй сыгъдӕг. Уарзондзинад йӕхӕдӕг у сыгъдӕгдзинад. Ома ныртӕккӕ цардаивта ӕмӕ уарзондзинад уыйбӕрц нал и кӕрӕдзимӕ, сыгъбӕстӕмӕ. Зӕгъӕм, цы ивддзинӕдтӕ рцыдысты мӕ гӕсгӕ, уыдон цард скодтой афтӕ зӕгъын, Ӕрхӕринагӕй уӕлӕдарӕсӕй куы зӕгъӕм, бирӕ хъӕздыгдӕр стӕм. Бирӕ цыдӕртӕ дзы ис ахӕм йедтӕмӕ мах рӕстӕджы чи нӕ уыди. Фӕлӕ мах афтӕ зӕгъӕм, мах хъӕздыгдӕр уыдыстӕм. Фӕлӕ адӕймаг цӕмӕдӕр гӕсгӕ, ӕз афтӕ зӕгъын, ложные ценности. Мӕ бон бирӕ ӕнӕ цӕмӕйдӕр у фӕцӕрын. Фӕлӕ ног адӕймагӕн афтӕ, куыд фӕзӕгъынц, йӕ уд афтӕ бауагътой, Мӕ бон сывӕллонӕн телефон куы нӕ балхӕнай, уӕд ӕрмӕст уымӕй сывӕллон вӕййы ӕнамонд. Ӕмӕ кад кӕмӕн кӕнӕм, ныр уыцы хъуыддӕгтӕн ӕмӕ фӕзындтӕн, уыдон нӕхӕдӕг не сфидар кодтам? Уый дӕр у. Уый тыххӕй ну, кӕмдӕр у цард тынг аивта. Герман афтӕ куы мӕнӕ ома цӕй тыххӕй зӕгъӕм, абон мах цӕрӕм горӕты. Бирӕ сыл кӕддӕр Иу, ӕвӕццӕгӕн, 20 азӕй фылдӕр ӕмӕ цыдӕр выбортӕ цыдысты. Афтӕ рауад ӕмӕ ӕз дӕр бадтӕн мӕ сылгоймаг дзырдта, мах хъуамӕ хӕцӕм, мах хъуамӕ афтӕ кӕнӕм, ӕмӕ уый ӕвзӕр куы скӕнӕм, мах хъуамӕ хъоды скӕнӕм. Ӕз афтӕ бадын ӕмӕ бахатыр кӕн, мӕ хъоды куыд скӕндзынӕ. Хъоды уый дӕр уыди мӕнӕ ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ ирон цардӕй цы хъуыддаг уыди, уырдыгӕй рацыд. Уый тыххӕй мӕ хъоды цы уыди, адӕймаг царди бинонты хсӕн, мыггаджы хсӕн ӕмӕ хъӕуы. Ӕмӕ хъӕуы. Кӕмдӕр хӕхты ӕмӕ зыдта иунӕгӕй ӕддӕмӕ хъӕуӕй куы рацӕуа, уӕд йӕ цард уӕд фесӕфдзӕн. Фӕлӕ абон бахатыр кӕ горӕтӕй рацӕуа, хъӕуӕй рацӕуа адӕймаг. Абон ахӕм уавӕртӕ фесты, экономикон уавӕртӕ ӕмӕ адӕймаг бахатыр кӕ ӕнӕ сыхаджы ххуысӕй дӕр цӕры донхӕссӕны нӕ хъӕу. Раздӕр хъӕуы мидӕг, зӕгъгӕ, лӕппу чызг ӕддӕмӕ рацыд хъӕумӕ, ӕддӕмӕ зыдта, цы хӕдзарӕй рацыд, зыдта ма алчидӕр ӕй зоны, зыдта, кӕй лӕппу, кӕй чызг у, мӕ зыдта, афтӕ йӕхи дарӕн нӕй. Фӕлӕ абон нӕхи горӕт дӕр, стыр горӕт, афтӕ зӕгъӕн. Мӕ-иу хӕдзарӕй чызг лӕппу куы рацӕуа, зоны, чи йӕ зоны. Ӕвӕццӕгӕн, абон ӕгъдауы тыххӕй, ӕвзаджы тыххӕй, цӕй тыххӕй фылдӕр дзурын байдтам, ӕмбарӕм. Гыццыл цыдӕр дзы ис ӕмӕ зонӕм, ӕмӕ нӕ ацы куы ацӕуӕм границӕ, бынтон сӕфт уыдзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй дзурӕм ӕмӕ ӕмбарӕм нӕ, нӕ ирондзинад, ӕвзагӕй зӕгъай, аивадӕй зӕгъай, ӕгъдауӕй зӕгъай, бынтон куы ацӕуа, уӕд цы стӕм, уӕд ирӕттӕ дӕр нал уыдзыстӕм. Раст зӕгъгӕ, мӕнӕ. Интернеты Алани Алантӕм Алани тыххӕй куы фӕдзурынц, ӕз дӕн историк, ӕз ӕй зонын. Цы уыди, ууыл цалдӕр мин азы цӕуы. Ӕмӕ уыдон цы уыдысты, ӕмӕ номӕй-номмӕ ма сӕ зӕхх сӕ паддзахад кӕм уыди, уый ма зӕгъ. Уыцы паддзахадӕн йӕ столицӕ кӕм уыди, зӕгъ, мах, о, нӕ фыдӕлтӕ Европӕйы уыдысты, нӕ фыдӕлтӕ Африкӕйы уыдысты, сӕ быны иуылдӕр скодтой, Аллах, мах хъуамӕ уый тыххӕй ма ныр нӕ сӕр бӕрзондты исӕм. Бахатыр кӕнут, мӕнӕ абон иу-дӕс ссӕдз азы размӕ ирон аивады мидӕг, ирон ӕхсӕнады мидӕг, ирон бирӕ дзырдтӕ ӕцӕгдӕр стыр нӕмттӕ чи уыдысты, уыдон куы нӕ зонӕм. Уыдон куы ферох сты. Ирондзинад, мӕнӕ гыццыл лӕппуйы куы уыдтӕн, мӕ ирондзинад, ирон ӕгъдау цы уыди, да, мӕ абон ирондзинад, мӕ ӕгъдау тынг аивтой. Абон цард цард у, фӕлӕ уыцы цардыл хъуамӕ фыццаджыдӕр уа, кӕд ирон адӕм стӕм, ирон ӕвзаг, ирон ӕгъдау. Ирон ӕгъдау, афтӕ зӕгъӕн ис, афтӕ, о, ирон ӕгъдау, ирон ӕгъдау. Ортӕ 10 заповедей. Афтӕ цы куы ранымайой, уый дӕр ӕгъдау. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ дзурынц, мӕ суанг хистӕрты совет дӕр фӕнд кӕнынц Конституцимӕ бахӕссын уыцы ныхас ӕмӕ йӕ нысаниуӕг ӕгъдау, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕгъдау йе рдӕумӕ гӕсгӕ ды дӕр историктӕ нӕ стӕй ацардтӕ, цард дӕр федтай, цы у ӕгъдау? Уымӕн ӕмӕ адӕммӕ куы хъусай, уӕд ӕй алчидӕр йӕхирдыгонау ӕмбары. Афтӕмӕй тардӕбон заповедты кой скодтай, фӕлӕ ис домӕнтӕ, хи дарыны домӕнтӕ, сыхбӕстӕй дӕхи куыд дарай, уынджы, хӕдзары, иннӕтимӕ. Цы у ӕгъдау? Фыццаджы ӕгъдау тыххӕй куы дзурӕм, нӕ ирон взаг куы ацӕуа цардӕй, нӕ, уӕд цасфӕнды дӕ сӕр куы хойай ӕгъдау тыххӕй. Ӕз афтӕ зӕгъын, ома хъуамӕ ма уа, фӕзӕгъынц, размытый понятие, фӕлӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ ирон ӕвзаг баззайа. Уый тыххӕй ирон ӕвзагыл фыст сты нӕ, нӕ литературӕ. Нӕ литературӕ фӕзынд кӕд? Нӕ литературӕйӕн цал азы цӕуы? Ома зӕгъын, нӕ сӕрхойӕм Алани, Алани. Фӕлӕ материалон фӕдтӕ кӕй хонӕм, нӕ, нӕхи ирон адӕмы, уыдон сты фыццаджыдӕр къухӕй фыст ирон ӕмдзӕвгӕтӕ. О, фыццаджы уыдон сты. Уыдон куы нӕ зонӕм, нӕ. Къостайы тыххӕй цасфӕнды нӕ сӕртӕ куы хойӕм, йӕ цырд цӕййас у, аййас у, стылдӕр ӕй кӕнын хъӕуы, фӕлӕ Къостайы сфӕлдыстад адӕймаг куы нӕ зонай, нӕ, вот йӕ сӕрты тыххӕй цӕуыл тох кӕнӕм. Фылдӕр дзы уӕд, фӕлӕ фыццаджыдӕр ног фӕлтӕр адӕймаг куы нӕ зона йе сфӕлдыстад, ӕрмӕст Къостайы тыххӕй нӕ дзурӕм мах. Къоста, Къоста, Къостай йеддӕмӕ нӕм бирӕ диссаджы фысджытӕ, поэттӕй зӕгъай, фыссӕгӕй зӕгъай, философтӕй зӕгъай, ахуыргонд адӕмӕй, мӕ сӕ нӕ зонӕм. Афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм мадӕлон взаг. Цы у мадӕлон взаг? Мад йӕ хъӕбулимӕ цы взагӕй дзуры, уый у йӕ мадӕлон взаг. Ӕмӕ цыфӕнды ирон сылгоймаг куы уай, нӕ дӕ паспортмӕ гӕсгӕ, дӕ цы мыггагӕй рацыдтӕ, мыггагмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ дӕ хъӕбул иронау куы нӕ дзура, нау дӕ хъӕбулмӕ Ды иронау куы нӕ дзурай. Уӕд ирон нӕ дӕ, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Эдуард, ӕрдӕбон дӕ ныхасы дӕр загътай, ӕмӕ йӕ ацахстон, уӕвгӕ уый мӕхи хъуыдытӕ дӕр сты. Афтӕ загътай, ома ис уынг, ис сых. Ӕмӕ ирон адӕмӕн ахӕм ныхас баззад, зӕгъгӕ, сыхбӕстӕ сывӕллоны хъомыл кӕны. О. Ды дӕ сыхбӕстӕ халгӕ кӕны. Фӕлӕ ды дӕ сыхбӕстӕйӕ цы рахастай, цӕуыл дӕ сахуыр кодтой? Йе рдӕм цы миниуджытӕ ис, уыдонӕй Кӕддӕр иуӕйдӕр иу ахӕм нӕ сыхы царди урсаг сылгоймаг Наталья Филипповна. Уыди, уӕд пенсионеркӕ уыди. Мӕ ӕрыгон лӕппу афтӕ бирӕ чингуытӕ бакаст ӕмӕ ома зонд амонын уыцы сылгоймагӕн. Мӕн цыдӕр йемӕ ӕрзӕронд сылгоймаг цард чи федта, ӕмӕ йын цыдӕртӕ цыдӕртӕ дзурын дзурын ӕмӕ уымӕ афтӕ У каждого свой вкус, сказал индус и женился на обезьяне. Мӕн ныхӕстӕ ныхас олсо куыд сӕ загъта. Вот дзӕхст ӕмӕ цыдӕртӕ бамбӕрстон. Уал азы фӕци ӕз хъуыды кӕнын. Ӕмӕ ӕмбарын, ома дӕ фарсмӕ адӕймаг куы уа, нӕ, ома йемӕ зӕгъӕм, мах демӕ цӕуылдӕр разы не стӕм. Вот кӕд фыццаджы куы дзурай, ну, афтӕ нӕ зӕгъӕм, афтӕ алы хатт дӕр афтӕ рауайы. Фӕлӕ кӕд дӕ ныхас дзурыс, вот фыццаджы уыцы ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Ома дӕ раст нӕ дӕ, мӕнӕ фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймаг афтӕ хъуамӕ фыццаджы афтӕ хъуамӕ дзура. Карзӕй ма дзур, фӕлӕ. Мӕ бирӕ цӕуылдӕр сыхмӕ хъӕумӕ ахуыр кодта. Стӕй зӕгъын, куы зӕгъын. Хъуыдыджын ныхас, иннӕмӕн аргъ кӕнын нӕ? Ернӕ зӕгъыс, ома, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр гыццыл фӕлмӕндӕргонд ныхас у, нӕ? О, ома, кӕд знаг нӕу, кӕд ед нӕу, кӕд адӕймагимӕ ныхас кӕнӕн ис, уӕд ныхас кӕнын хъӕуы. Ома, бахатыр кӕд исты ед бынтон ед ныхас ныхас дӕр хъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, уже адӕймаджы ахӕстоны бадын мидӕг кӕнын хъӕуы афтӕ. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, тынг бирӕ хуымӕтӕг диссаджы адӕм уыдысты. Афтӕ нӕ зӕгъын арӕх, фӕлӕ афӕдзы мидӕг иу-дыууӕ хатты-иу хъӕумӕ ӕрбацӕуын, уӕлмӕрдтӕм бацӕуын, мӕ мадмӕ, мӕ кӕй зон, ма афтӕ рӕстӕг афтӕ фӕцӕуыс, ӕмӕ сӕ зыдтон сӕ. Мӕ сӕ зыдтон, мӕ сӕм афтӕ сӕм кӕс ӕмӕ афтӕ афтӕ ӕмӕ сахатӕй фылдӕр афтӕ уый тыххӕй мӕ кӕс ӕмӕ мысыс дӕ цард. Мӕ цыма мӕнӕ гас адӕм сты, афтӕ сӕм бирӕ цыдӕртӕ о ӕмӕ бирӕтӕ фӕнды нӕ фӕнды зонд истон, ӕнӕдзургӕ, ӕнӕ ома афтӕ нӕ Эдик дӕхи хъуамӕ афтӕ дарай. Ныртӕккӕ куыд вӕййы афтӕ? Фӕлӕ Хидӕнцӕг. О, уыцы цард ӕнӕ мӕнӕ фӕзӕгъ среда обитания, о. Уроктӕ нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ сӕхӕдӕг сӕхи ӕвдыстой. Ома, уыдтай уыцы царды мидӕг дӕхӕдӕг цардтӕ ӕмӕ рӕзгӕ кодтай ӕмӕ исгӕ кодтай. Ӕмӕ дын цы уарзон бынӕттӕ дӕр уыди? Уӕвгӕ та куыннӕ уыди, фӕлӕ цы уыдысты, уый ма нын схъӕр Фыццаджы ну разӕг Хуымӕллӕг рӕсугъд хъӕу уыдтӕн дзы цалдӕр хатты. Тынг бирӕ уарзын диссаджы хъӕу. Ӕнӕмӕнг абон ӕндӕр хъӕу, уый тыххӕй мӕ хаттӕй ну, абон ног фӕлтӕр цас ног фӕлтӕр Ӕмӕ ӕрбацӕуыс ӕмӕ бирӕтӕ, ну, мӕхиуӕтты зон, мӕ карӕн адӕмы зонын, фӕлӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ рантӕр-бантӕр кӕй нӕ зоны, ахӕмӕттӕ. Ӕмӕ, ну, фыццаджы клуб, скъола, быдырмӕ куы ацыдыстӕм сӕрды, мӕнӕ цад, диссаджы цад уыди, нӕхи кӕм надтам. Домӕ, бир ахӕм хъӕу-хъӕу Хъӕу ӕрдӕбӕй куыд хъӕу сыхӕй сыхмӕ куы цӕуай, нӕ, ӕцӕгдӕр афтӕ нӕ фӕзӕгъы сыхӕй сыхмӕ, хатт сыхӕй сыхмӕ хи... Сывӕллӕттӕ ӕмбырд кодтой, нӕ? Уый уыди ӕцӕг цард, уый уыди бауырныдта мӕ афтӕ Афтӕ куы дзырдтой, ну, рӕстӕг куы аивта ӕмӕ о, уыди ӕнамонд цард, афтӕ, мӕ афтӕ бахатыр кӕн, ӕз уыцы царды мидӕг, ӕз уым схъомыл дӕн, куыд ӕнамонд, ӕз уыдтӕн амондджын адӕймаг. Мӕ мӕ фарсмӕ чи бадт, цӕргӕ чи кодтой, уыдон дӕр амондджын уыдысты. Хаттӕй-хатт мӕ уӕлӕдарӕс уыди тынг хуымӕтӕг. Хаттӕй-хаттӕй хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цыди йӕ уӕлӕдарӕстӕ ӕмӕ адӕймаг уыди амондджын. Ома амонд ӕрмӕст о хъӕуы бирӕ цыдӕртӕ ӕмӕ хъӕуы. Фӕлӕ дзы адӕймаг абон чи зоны ӕмбаргӕ нӕ кӕны, фӕлӕ адӕймаг мӕнмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр йӕ ома цӕй тыххӕй цард ӕвзӕр, уый тыххӕй мӕ дзы уд ацыд. Адӕймаг цӕй тыххӕй цӕры. Зӕрдӕйы ахаст уыди уӕд, нӕ? Ой дзы цардӕй куы ацӕуай, ома цӕй тыххӕй не хлебом единым. Мой дзы ацыд. Адӕймагӕй ӕмбары, ӕнӕ уымӕй цӕрӕн нӕй. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй тыхсгӕ дӕр уый тыххӕй адӕймаг кӕны. Уый тыххӕй мӕ ис мӕ мой, уый ис мӕ мой, фӕлӕ тыхсын цыдӕр мын нӕ фаг кӕны. Уый дзы нӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый нӕ фаг кӕны. Скъолайы дын уарзон уроктӕ уыдис, кӕнӕ та ахуыргӕнджытӕ? Ӕнӕмӕнг уыди. Иугӕр историк сты, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, истори ахуыргӕнӕг дӕр. Литературӕ ӕмӕ истори. Ӕмӕ диссаг цы у, цыппӕрӕм къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд нӕм ӕрбацыд скъоламӕ фыццаг урок. Ну, сентябрь нӕ уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ фыццаг историйы урок уӕд нӕм бацыди Цыбоева Зинаида Гавриловна. Ӕмӕ куыддӕр йӕ дзых байгом кодта, куыддӕр дзурын райдыдта, загътон, ӕз уыдзынӕн историк. Ну, кӕсгӕ бирӕ кодтон, зӕгъӕм, уыцы рӕстӕг, ну, кӕсгӕ бирӕтӕ каст, уыцы рӕстӕг чиныг уыди, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдай уӕлласвӕрд уыди. Ӕмӕ клубы библиотекӕ, зӕгъай, хицӕнӕй уыди детский сывӕллӕтты библиотекӕ, скъолайы библиотекӕ. Ну, тынг бирӕ кастӕн. Истори ӕмӕ литературӕ. Истори ӕмӕ литературӕ. Ну, абон ну, нӕ кӕсыс, ног рӕстӕг нӕ кӕсыс. Мӕ мӕхи лӕппун куы загътон, бон иу 203 сыфы. Сыфы бакастӕн. Сайгӕ мӕ кӕныс. Дӕ сай уыди афтӕ ӕмӕ уыди ӕмӕ афтӕ уыди ӕмӕ зӕгъӕм Евгений Онегин, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи барӕй уыд уӕддӕр кастӕн, фӕлӕ 10 хаттӕй фылдӕр бакастӕн. Уже ды Мӕскуыйы, в общем, каникултӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ райстон Тургенев «Отцы и дети» ӕмӕ иу бонмӕ бакастӕн. Ой, фыццаг хатт нӕ уыди, ома афтӕ нӕ зӕгъын, фӕлӕ иу ныхасӕй цыдӕр дзы уыди ӕмӕ адӕймаг фыццаджыдӕр диссаджы литературӕ. Нӕхи ирон фысджыты дӕр кастӕн, уыдон дӕр кастӕн. Ма афтӕ зӕгъын, нӕ литературӕ, нӕ ирон литературӕ тынг хъӕздыг у, тынг тыхджын у. Ӕмӕ бӕллӕхой мидӕгон абоны хъыгагӕн кӕсгӕ нӕ кӕнӕм, йӕ зонгӕ уырыссагау дӕр ӕй нӕ зонӕм, уырыссагау дӕр ӕй нӕ кӕсӕм. Адӕймаг чиныг цалынмӕ къухмӕ нӕ райсай, уӕдмӕ у дӕлӕмӕ дӕр уыдӕм гӕххӕтт. Чиныг уӕд свӕймӕ куы сисай ӕмӕ кӕсын куы байдайай, уӕд у чиныг. Литературӕйӕн йӕ тых цӕй мидӕг, уый тыххӕй уый кӕсгӕ, уый дын адӕймагӕн дӕтты ныфс ӕмӕ тых. Ир фӕстагмӕ та цавӕр чиныг бакаст? Ӕртӕккӕ кӕсын, ну, ӕнӕмӕнг историкон чингуытӕ кӕсын. Уӕддӕр дӕ нӕ уӕгъд кӕны истори. Мӕ уадзы адӕймаг фыссӕг куы уа, нӕ, кӕсын Кулиевӕй зӕгъай, Расул Гамзатовӕй зӕгъай, Абайӕ зӕгъай. Мах цы зыдтам, ома зӕн уыцы культурӕ цӕй диссаг уыди, ӕмӕ афтӕ зӕн ӕз хъӕуккаг лӕппу уыдтӕн. Йе рабон информацион, информационный быдыр кӕй хонынц, нӕ пространство ой стыр у, фӕлӕ диссаг адӕймаг дис зоны. Фӕлӕ зӕн ӕз хъӕуккаг лӕппу уыдтӕн, уыди радио, уыди газет, уыди фӕзынди телевизор кӕмдӕр. Фӕлӕ зӕн бирӕ фылдӕр зыдтон. Чи кӕм, чи суг, чи кӕм адӕмы иннӕ адӕмы зынгон царды тыххӕй ӕмӕ поэттӕ, фысджытӕ. Абон бахатыр кӕ, мӕнӕ нӕхи ирон аивады чи мидӕг чи куыста, уыдон куы нӕ зонӕм. Хъыгагӕн. Хъыгагӕн. Ӕмӕ иу хатт дӕр, хатт, ну, хаттӕй-хатт афтӕ куы фӕдзурын, бахатыр куыд фӕзон. Искӕдӕм ӕддӕждӕм ацыдысты Ирыстон ӕмӕ зӕгъдзысты, чи стут, ирӕттӕ стӕм. Ӕмӕ цӕмӕй Ӕмӕ афтӕ мах алантӕ уыдыстӕм, нӕ фыдӕлтӕ алан уыдысты, нӕ фыдӕлтӕ уымӕ уыдысты. Фӕлӕ абон цӕмӕй стут? Мӕ Къостайы ныхӕстӕ дӕ фыдӕлты рухсаг дӕхӕдӕг нын бӕз. Ӕз дӕр сӕ арӕх ӕрымысын. Ой, ис фыццаджыдӕр адӕймаг зона, бахатыр кӕ дӕ фарсмӕ чи цӕры, ӕмӕ дӕ фарсмӕ чи архайы. Ӕмӕ уый куы нӕ зонай ӕмӕ омӕн аргъ куы нӕ кӕнай, уӕд бахатыр кӕ иннӕ адӕмы йеддӕр хъуамӕ куыд аргъ кӕнай, ӕмӕ куыд зонай. Иугӕр мын хорзӕхты ӕмӕ адӕмы пайдайыл дзурын райдыдтам, уӕд мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд дӕхи фӕлвӕрдтай политикӕй. Фӕндыд дӕ дӕхи бафӕлварын депутаты куысты. Уыимӕ куыд парламентмӕ, афтӕмӕй горӕты муниципалон скондмӕ дӕр. Цӕмӕн? Скъолайы ма куы ахуыр кодтон, уӕд мӕ мондӕгтӕ хордтон, мӕнӕ мӕ къухтӕ мӕ хордтой, зӕгъгӕ, цыдӕр дзы мидӕгӕй уыди, фыссын мӕм цыди. Фӕлӕ фыссын цы у, куыд, цӕй тыххӕй? Ӕмӕ нӕ зыдтон, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр хъуамӕ амонӕг. Мӕнӕ выбортӕ куы уыдысты Хетагурова ӕмӕ Дзасоховы рӕстӕджы Фатимӕ Антон, ну, Хутинаева телеуынады дӕр куыста, вот куыста газеты сӕйраг редакторӕй Пульс Осетии. Мӕ мын ӕй загъта, Эдик, ныффыс ма, цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Фӕлӕ уый размӕ ма Тотраты Русланимӕ рухсаг уыд диссаджы, диссаджы адӕймаг. Арӕх-иу сӕмбӕлдыстӕм, афтӕ ныхас кодтам ӕмӕ нын афтӕ загъта, Эдик, ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ ныффысс. Но цӕмӕдӕр гӕсгӕ, куыд фӕзӕгъынц, гыццылгай темӕ нӕ фӕзӕгъынц, вот темӕ фӕзынди. Ӕмӕ уӕд афтӕ афтӕ мӕ бон у зӕгъын 20 азы фыссын. Ома аналитикон зондахастӕн фӕзынди, не? О, мӕ уыцы иу ныхасӕй Дарьял, Северная Осетия, Пульс Осетия, Владикавказ, в общем, иу ныхасӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ цы иумӕ куы рымбырд кӕнон, ӕвӕццӕгӕн, иу дзӕбӕх чиныджы фаг уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн. Дӕ зӕрдӕ дӕ ныр уырдӕм лвасы? Ну, афтӕ дӕ зон, ома Афтӕ нӕ ма аивад ныууадз, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн куыд хистӕр кӕныс, афтӕмӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн иумӕ уӕддӕр иумӕ баст сты. Ӕвӕццӕгӕн иумӕ баст сты, уый тыххӕй мӕ, ома, цӕй тыххӕй зӕгъын, тынг хицӕн куыд фӕзӕгъынц, ахӕм зӕгъӕн ис театралон рецензитӕ. Хицӕнӕй лӕууынц, зӕгъӕм, ӕрцавтӕ хонын портреттӕ. Мӕнӕ цы куыст кӕнын, ӕнӕмӕнгой мӕ куыстмӕ уый тынг бирӕ рӕстӕг исы. Мӕ тынг бирӕ куыд фӕзӕгъынц, тых фӕисы. Мӕ хаттӕй Ма афтӕ нӕ зӕгъынц, политикӕ чъизи хъуыддаг у, зӕгъгӕ? Ой, ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕхи афтӕ тонын, зӕгъгӕ, уыцы депутаты бынатмӕ. Кӕмдӕр афтӕ зӕгъдзӕнӕн, Уый тыххӕй нӕ бацыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕндыд, цӕмӕй уыцы бынатмӕ бацӕуон. Фӕлӕ кӕмдӕр уыцы рӕстӕджы уый уыди, уымӕй мӕ хъуыдытӕ, зӕгъӕм, афтӕ дзырдтон. Фысгӕ дӕр сӕ кодтон, ӕвӕццӕгӕн, фысгӕ кӕм кӕнай, ӕргом кӕм фыссай, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕргом змӕлгӕ дӕр кодтон. Ома дӕу фылдӕр фӕндыди царды тыххӕй ӕмӕ Ома царды цы фӕзындтӕ ис, уыдоныл фылдӕр, о, фылдӕр, зӕгъӕм, аналитикӕмӕ фыссӕг. Ӕмӕ цӕмӕй, ӕвӕццӕгӕн... Ӕмӕ уымӕн ӕнӕ депутат уӕвгӕйӕ гӕнӕн нӕй? Дуадӕсӕм азы цы выбортӕ уыдысты, уӕддӕр там список, список, списоктӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ мын дзырдтой, зӕгъгӕ, ахӕм фадат мын уыди, ӕмӕ цӕмӕй бацӕуӕм депутаттӕм. Ӕртӕ хатты мӕм уыцы Эдик бацу, загътон, нӕ, нӕ цӕуын. Ӕз мӕ куыст кӕнын, уыцы куыст мӕнӕн бирӕ хӕстӕгдӕр у, уыцы куыст мӕхи мбарын. Фӕлӕ хаттӕй-хатт цӕмӕй дӕхи загъдау, цӕмӕй бамбарай, цы хъуыддаг у, цас чъизи у, цас сыгъдӕг у, хаттӕй-хатт къухтӕ дӕр ауадзын хъӕуы. Фӕлӕ чидӕртӕ къухтӕ ауадзгӕйӕ нӕ сӕхи аныгъуылынц, фӕлӕ зӕгъын, да, все, бафаг у, бамбӕрстон ӕй, хӕстӕгдӕр цӕуын нӕ хъӕуы. Мӕ дӕ ныр нал фӕнды? Афтӕ дӕ зӕгъын, ис дзы ӕрмӕст уыцы змӕлд ӕрмӕст уым нӕй, парламенты нӕй. Хаттӕй-хатт парламентмӕ куы бацӕуай, уӕд дӕ сӕрибардзинад фесӕфдзынӕ. Хаттӕй-хатт цӕмӕй цы дзурай ӕмӕ цӕуыл хъуыды кӕнай, уымӕн дӕхи дард дарын Дӕхи бар нӕ вӕййыс? Ӕз афтӕ зӕгъын, абон бирӕ сӕрибардӕр дӕн. Цы хъуыды кӕнын, цы зӕгъын, уыдонӕн ӕнӕуый дӕр дзурын. Бирӕтимӕ кӕимӕ дзурын, уыдон мӕн ӕмбарынц. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн мӕн уый тыххӕй агурынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цы дзурын, уый дӕр адӕммӕ хӕццӕ кӕнын. Адӕммӕ хӕццӕ кӕнын мӕ хъӕуы. Эдуард, нӕ программӕйы райдиан гыццыл фӕбӕрӕг кодтам, ома ӕз ӕй мӕхицӕн фӕбӕрӕг кодтон бинонты фарста, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дын ӕй дӕхицӕн дӕр загътон, Дӕу тыххӕй ӕрмӕг куы райдайай агурын интернеты кӕнӕ ӕндӕр цавӕрдӕр информацион фӕрӕзты, уӕд дзы дӕ зарджытӕ фылдӕр и, дӕхи кой та къаддӕр. Уый уӕздан адӕймаг дӕ ӕмӕ ома ирон адӕммӕ куыд ныффидар, мӕ хорзы кой мын иннӕтӕ ракӕнӕнт. Дӕхӕдӕг ӕй загъта. Зӕгъӕн, афтӕ мӕ куы фӕзӕлцуд, афтӕ чи дӕ ӕмӕ зӕгъӕн, уӕртӕ зӕгъӕн интернетмӕ ӕмӕ зӕгъӕн бацуд. Ӕмӕ зӕгъӕн, поисковик ныффыссут Эдуард Тауров. Мӕ дзы ракӕп кӕндзысты мӕ зарджытӕ, мӕ статьятӕ, ну иуылдӕр не сты, фӕлӕ дзы уыдон дӕр дзы ссарӕн ис ӕмӕ зӕгъын, ӕрмӕхи тыххӕй зӕгъын цы дзурон. Ӕвӕццӕгӕн, цы ныффыстон, адӕймаг цы дзуры ӕмӕ цы кӕны, уый йӕхӕдӕг. Иугӕр зӕгъыс, ома царды, мӕ царды хабӕрттӕ, мӕ зондахаст, мӕ хъуыдытӕ базонӕн ис уыцы уацтӕй ӕмӕ статьятӕй, уӕд дӕ бинонты кой дӕр никуыцӕй хъуысы, Эдуард. Уый дӕр ма дзы ис. Диссаджы тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх, ной сусӕг. Нӕ дӕ фӕнды дӕ бинонты цард парахат кӕнын? Уый сусӕг нӕу, тынг дзӕбӕх бинойнаг мын и, кучитӕй у. Люда скъолайы фӕкуыста 40 азы. Мӕнӕ фыццаг хатт ну, скъола ныууагъта. Бафӕллади, кӕйдӕр Уӕззау куыст у. Тынг уӕззау куыст у. Бафӕллади ӕмӕ фӕлӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц цардӕмбал, ой цардӕмбал, ӕцӕг цардӕмбал. Ӕвӕццӕгӕн, ой куы нӕ уайд, уӕд бирӕ цыдӕртӕ царды мидӕг нӕ уайд. Дыууӕ сывӕллонӕн ис чызг ӕмӕ лӕппу. Чызг чындзы цыд лӕппу мӕнӕ дыууӕ азы размӕ йӕ хъуыддаг бакодта. Дзӕбӕх дыгурон чызджы хӕдзар дӕр бакодта. Лескейнаг ӕцӕгдӕр тынг, тынг дзӕбӕх чызг у. Уӕдӕ уын кӕстӕры кӕстӕртӕ дӕр куыннӕ фӕзындаид? Ну, лӕппуйы дыгӕй нӕ ба, фӕлӕ чызджы дыгӕй ӕртӕ чызджы диссаджы дзӕбӕх чызджытӕ сты ӕмӕ мӕ адӕймаг дӕ фарсмӕ уыдон куы бауырныдтой амонд. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, кӕстӕры кӕстӕрты ныййарджытӕ фылдӕр уарзынц. Раст нӕу, алкӕй дӕр уарзыс хи уарзтӕй. Кӕддӕр, ома ныхасмӕ. Кӕддӕр мӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъынц, хъуыддаг куы бакодтон, уӕд-иу куыд вӕййы мад кӕнын байдыдта, мӕнӕ, зӕгъгӕ, дӕ иуылдӕр дӕ бинойнаг фӕдӕ, нал дӕ хъӕуы, мӕ зӕгъ, мам, ӕз дӕ уарзын куыд мады, уый та уарзын куыд мӕ бинойнаджы. Алы уарзондзинадӕн ис хи бынат. Мӕ мад, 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 ой, ничи аивдзӕн. Ӕмӕ бахатыр кӕ дӕ хъӕбултӕм, иу уарзондзинад, хъӕбул хъӕбултӕм, уый дӕр уарзондзинад, фӕлӕ мах афтӕ дзурӕм, цыма уыдон сты, уыдон къаддӕр зынаргъдӕр не сты. Фӕлӕ сывӕллоны уарзыс, хицӕн сӕ нӕ кӕс, фӕлӕ сывӕллон уарзыс дӕхи сывӕллон. Сывӕллон хъӕбулы хъӕбул, уый дӕр уарзт у, уый дӕр ӕнӕмӕнг ӕнӕкӕрон уарзт у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нырма кӕстӕртӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныры кары дӕ мондӕгтӕ уадзыс, Уыдон сты адджын, стӕй иннӕрдыгӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы уарзондзинад кӕмдӕр у ӕнцондӕр. Ӕнцондӕр цӕй тыххӕй хион хъомыл, хъомыл кӕнай, нӕ, уӕддӕр ну, зындӕр вӕййы кӕмдӕр. Кӕмдӕр ӕнцондӕр, кӕмдӕр зындӕр. Фӕлӕ хъӕбулы хъӕбул, хъӕбулы хъӕбулӕн ис мад ӕмӕ фыд. Ӕмӕ фыццаджы куыд фӕзӕгъынц, уыдонмӕ хау, уыдоны хӕссын уыдон хъомыл кӕнын. Мах та сӕ ӕрмӕст уарзгӕ кӕнӕм, фӕлӕ хъӕбул хъомыл кӕнай, уыцы зындзинад ӕмӕ уӕззаудзинад дӕхиуӕгтыл цӕуы. Стӕй, уымӕй хицӕн кӕны. Адӕймаг куыд хистӕр кӕны, о, дӕ уарзондзинад дӕ кӕстӕртӕн радтай, фӕлӕ уыдонӕн цы нӕ бантыст раттын, уыдон ма, ӕвӕццӕгӕн, дӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕн ратдзынӕ. Ӕнӕмӕнг. Афтӕ дӕр дзы вӕййы? Афтӕ, ӕнӕмӕнг. Иу ныхасӕй, цӕй тыххӕй зӕгъын, мӕнӕ афтӕ куы фӕзӕгъынц бинонтӕ, адӕймаг нӕ фӕкувӕм, нӕ афтӕ, мӕнӕ хиуӕттӕ, бинонтӕ, кӕстӕртӕ. Мӕ уыдон сты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цас фылдӕр дӕр сты, мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕймаг дӕр уыйбӕрц фылдӕр у йӕхӕдӕг дӕр. Куы зонай, нӕ зону, фӕлӕ бахатыр кӕ, сӕ дӕ фарсмӕ цас фылдӕр адӕм уой, кӕй нымайыс, дӕуӕн уарзон чи сты. Чи зоны, ӕмӕ чи зоны, нӕ, фӕлӕ афтӕ вӕййы, алчидӕр алкӕмӕ дӕр афтӕ у. Мӕ дӕм тугӕй хӕстӕг нӕу, фӕлӕ хион у. Мӕнӕ зӕрдӕ, зӕрдӕмӕ чи мӕнӕ баст чи у, куыд фӕзӕгъынц, хион хуызӕн, ахӕм адӕймаг. Мӕ адӕймаг цас фылдӕр дӕ сты, бауырныдта, уымӕй амондджындӕр дӕ ӕмӕ тыхджындӕр дӕ. Мӕ цард дӕр уый у, уымӕй у. Куыд мӕм кӕсы, ды дӕхи амондджын адӕймаг схондзынӕ? Ӕнӕмӕнг. Ӕнӕмӕнг ӕз мӕхи диссаг цы у, гыццыл ма, ну, ӕрыгон лӕппутӕ ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ зын уавӕрты уыдысты ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг-иу мӕхи афарстон. Амондджын дӕ ӕви ӕнамондджын дӕ? Мӕ-иу никуы загътон ӕнамондджын дӕн. Зын уавӕр уыдтӕн, бирӕ цыдӕр зын хъуыддӕгтӕ уыдысты, уӕззау хъуыддӕгтӕ, бирӕ цыдӕр ӕнцонӕй бауырныдтӕ ницы уыди. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг ӕмӕ никуы загътон мӕ ӕнамонд дӕн. Адӕймаг кӕм, зӕгъгӕ, уыцы Мидӕмӕ, зӕгъгӕ, бахауд. Хъуыды? Хъуыды ӕнамонд дӕн, уже рынчын дӕн. Дӕхимӕ хъусыныл фӕуыдзынӕ. Уже ӕцӕгдӕр ӕнамонд дӕн. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, царды уыдис ахӕм хабар, рдӕбонӕй нӕ загътай зындзинӕдтӕ, ӕмӕ кӕд сусӕг нӕ уыд, ма дзы иуӕддӕр схъӕр кӕн. Ёй уыди, ӕмӕ тӕхуды ёй куы никуал фенин, ёй мыл куы никуал ӕрцӕуид, зӕгъгӕ. Ма нӕ зонын, рӕсугъд нӕ зӕгъдзӕн ӕр. Ахӕм стыр зындзинӕдтӕ нӕ уыд, нӕ? Ӕви ацыдысты, сӕ сӕртӕ ахызт ӕмӕ дӕ ферох сты? Ержан, Эрдене куыд зӕгъын, ахӕм уӕззаудзинад Йӕ адӕймаг Хуыцау бахатыр кӕнӕд, мӕнӕ уӕззаудзинад, ӕцӕг уӕззаудзинад хиуӕттӕ фесӕфын. Мӕнӕ ирон ныхас алцыдӕр Йӕ рӕстӕджы куы уа, уӕд уый амонд. Хуыцау, куыд фӕзӕгъынц, ӕцӕг зындзинӕдты уый дӕр ирон зонд бахауы. Алчидӕр цард дӕ фарсмӕ дӕхиуӕтты, алчидӕр ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй. Чи ӕнӕмӕнг царды мидӕг бирӕ адӕм ацыдысты, мӕнӕн зынаргъ чи ацыдысты. Ма фӕлӕ нырма куыд фӕзӕгъынц, алцыдӕр куыд фӕзӕгъынц, алцыдӕр йӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цыди. Ӕнӕуый та цард дӕр ӕнӕфыдӕй схъомыл дӕн. Мӕ мад мӕ иунӕгӕй схаста. Уӕззау рӕстӕг уыди, бирӕ цыдӕртӕ куыд фӕзӕгъынц, фӕлӕ фӕлӕ мӕхи зондӕй, мӕхи тыхӕй ахуыр кодтон. Мӕскуымӕ куы бахаудтӕн, уӕд-иу бирӕтӕ дзырдтой, ау, Вара, мӕ дын дӕ лӕппу куыд бахауд? Фӕкӕсӕг куы нӕ уыди, куыд, куыд. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕг уыди, ӕндӕр рӕстӕг уыди. Афтӕ зӕгъӕм, хи зондӕй, хи тыххӕй уыди ахуыр кӕнын адӕймаг. Адӕймагӕн уыди скӕнын. Скъола куы фӕдӕн, уӕд цас мӕхи хъуыды кӕнын кусгӕ кодтон. Университетмӕ дӕр афтӕ фыццаг аз нӕ бахаудтӕн. Куыстон бетонщикӕй Себён-Шашпальный заводы Беслана пятого разряда. Иу ныхасӕй уже университет куы ахуыр кодтон, уӕддӕр кусгӕ кодтон. Специалист сты. О, Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, диссаг цы у, афтӕ хъазгӕ афтӕ фӕдзурын. Трудовой книжкӕ куы райсай, уӕд дзы фыст бетонщик пятого разряда, пожарник в научной библиотеке. Дворник Мӕскуыйы куы ахуыр кодтон, ахуыр кодтон ӕмӕ дворникӕй лӕппутимӕ куыстам. Мӕнӕ уыди, куыд фӕзӕгъынц, служебный квартира. Нӕхи, нӕхи дардтам. В общем, ныхасӕй бетонщик, пожарник, дворник, солист, вокалист музыкального театра. Уый дын ахӕм это. Стыр гӕпп акодтай уӕд. Дворикӕй, дворикӕй сразу солистом бахаудтӕн. Мӕрзӕгӕй уайтагъддӕр аивады артдзӕстмӕ. Уӕдӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ зындзинӕдтыл дӕр сӕмбӕлдтӕ. Ӕрдӕбон куыд загътай, амондджын адӕймагыл дӕхи нымайыс, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый та сӕйрагдӕр у. Иугӕр ӕппӕт зындзинӕдты сӕрты ахизгӕйӕ адӕймаг нӕ фӕгӕбӕр зӕрдӕ вӕййы, йӕ зӕрдӕ йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕвӕййы, фӕлӕ йӕ фӕнды иннӕтӕн хорздзинад ӕмӕ ӕхсызгондзинад хӕссын, уӕд уый тыхджын адӕймаг у ӕмӕ амондджын цӕгӕйдӕр. Ды та дӕ аивады руаджы бирӕтӕн хӕссыс циндзинад ӕмӕ дын тыххӕй стыр бузныг. Бузныг, да. Эдуард, мах ма нӕ уазджытӕн нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн кӕнӕм гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвӕрттӕ. Уыныс ӕй дӕхӕдӕг дӕгъӕлтӕ. Ацы дзаума дӕр хуымӕтӕджы... Буратинӕй кастӕн кӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, золотой ключик. Ӕмӕ йӕ сызгъӕрин дӕр схонӕн ис, уӕвгӕ уый хуызӕн у. Афтӕ хъазгӕ хъазӕн ныхас. Ӕмӕ дзы уыцы тых дӕр ис, цӕмӕн, уый дын ныртӕккӕ бамбарын кӕндзынӕн. Хуымӕтӕджы йӕ нӕ равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ ацы дзаумайы ис байгом кӕнӕн дӕр, сыхгӕнӕн дӕр. Ӕмӕ Буратинойы театры куыд уыди, Карабас-Барабасы кӕддӕр дуртӕ ӕхгӕд уыдысты. Фӕлӕ сӕ куы байгом кӕнай, уӕд сӕ фӕрцы уырдыгӕй чи рацӕуы, уыдон хӕссынц адӕмӕн циндзинад, ӕхсызгондзинад, хорз зӕрдӕйы ахаст, хъӕлдзӕгдзинад. Уый та у аивады тых. Ды та аивады дӕ йӕ бынат чи рцахста, ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ ныр бирӕ азты, дыууын азӕй фылдӕр адӕмӕн ӕрмӕст дӕ уындӕй дӕр, дӕ хъӕлӕсӕй, дӕ ныхасӕй хӕссыс циндзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у адӕмӕн адӕмы фарн. Ӕмӕ дӕм иугӕр уыдон дӕр фӕстӕмӕ сӕ уарзондзинад дӕттынц, уӕд уӕ кӕрӕдзийы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтай. Фӕлӕ ацы дӕгъӕл, сызгъӕрин дӕгъӕл, ацы хатт сызгъӕрин уыдзӕн. Йӕ тых ахӕм у, ӕмӕ дӕм, мыййаг, исты ӕрхӕндӕг зӕрдӕ куы уа, уӕд ӕй ӕхгӕны, ӕмӕ цалынмӕ дӕхимӕ не рцӕуай, уӕдмӕ уыдзӕн ӕхгӕд. Иннӕрдыгӕй та куы байгом кӕнай... Никӕмӕн ӕй ратдзынӕн. Никӕмӕн ӕй хъуамӕ радтай. Куы байгом кӕнай, уӕд та дӕ зӕрдӕйы уаг парахатӕй дӕтдзынӕ адӕмӕн. Ӕмӕ дын ӕй мах зӕрдиагӕй лӕвар кӕнӕм. Ӕхсызгонӕй йӕ айс. Бузныг. Стӕй ма йӕм ис иу хицӕндзинад. Миниуджытӕ йӕхимӕ чи фӕдары, уымӕн йӕ фӕндӕгтӕ вӕййынц лӕгъз, ӕнцон ӕмӕ ӕнӕфыдбылыз. Мах дзы ахӕм тых бауагътам. Бузныг, бузныг. Бузныг, Эдуард. Зӕрдиагӕй иу хатт ма зонын ӕй, абон тынг ӕнӕвдӕлон уыдтӕ, фӕлӕ дӕ уӕддӕр афӕстиат кодтон. Згъорын О, ӕртӕккӕ дӕ Мой хорз у. Фӕлӕ иугӕр дӕ рӕстӕг нӕ бавгъау кодтай ӕмӕ ӕрбацыдтӕ махимӕ фембӕлынмӕ, экраны фӕрцы фембӕлынмӕ, чи дӕ уарзы, уыдонимӕ, аивадуарзджытӕн раргом кӕнын дӕ зӕрдӕйы цы ис, уый, уӕд уый бирӕйы аргъ у. Ӕмӕ дын мӕхи ӕмӕ телевизормӕ кӕсджыты номӕй зӕгъын бузныг. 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 Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, абон ӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕн зонгӕ ӕмӕ бирӕтӕн уарзон адӕймаг Дауыраты Эдуард.